Anomali ang apoy Jesu tao yan Wang tang mabuang ay ayam ematam Among hapu ema Wang tang memenyantam Jesu phải teng hapu kaya may etam na Temane Jesu phải teng hapu ngoha Ayang mong sang mong mengi iha Nang ay wan bu chai lang mom sing lok Iya cham pha lak Hậu bè nang yok bu mawang bu sing lak Kay pa tau ya wan long pa bu sing lak Nang ay Jesu phải teng ao bu su nang se sing lak Nang se sing lak Hi bak cha me alam Mong may matray yang ngong Juan na mình kaya wang ngay pang ematam Anu pum yak san ha Wang ngay pang emalan Apoy Jesu phải teng ao pulan chao tam la Temane Jesu phải teng ao pu ngoha Ayang mong sang mong mengi iha Nang ay wan bu chai la mom sing lok Iya cham pha la Hậu bè nang yok bu mawang bu sing la Kay pa tau ya wan long pa bu sing la Nang ay Jesu phải teng ao pu su nang se sing la Nang se sing la Tam yang bu chu amen Sa pu me phi ngõ bồi Jesu a phật tam Jesu ayong pa mong cham Ta we i ta yong nang Among meng pu sing nang Jesu phải teng ao pu kaya mai tai la Temane Jesu phải teng ao pu ngoha Ayang mong sang mong meng iha Nang ay wan pu chai lang mom sing lok Iya cham pha lak Hậu bè nang yok bu mawang pu sing lak Kay pa tau ya wan long pa pu sing lak Nang ay Jesu phải teng ao pu su nang se sing lak Nang se sing lak